Bonjour tout le monde, je partage معاكم mon passage obligatoire chez les meilleurs Sweetland. C'est mon endroit préféré pour manger كاع الحلاوة البنينة, les gâteaux turcs, الشاي الأحمر وأكدوا لي على الكنافة العالمية اللي بالنوتيلا. نموت عليها ملي دقتها وليت ناكلها غير هي و même تاع le fromage تقتلني تاعهم بزاف بزاف بنينة. C'est la meilleure à Oran, c'est le meilleur اللي يخدمها في وهران avec des prix raisonnables. تبدا من 400 دينار كي تزيدوا لها نوتيلا تولي 500 دينار seulement. Pour les gâteaux زادوا هاد المعمول بالتمر الداخل بزاف بزاف بنين، غادي كاع يعجبكم، غادي اللي يذوقه sûrement غادي يهبل عليه ويولي accro. وزادوا la prestation تاع les glaces parce que الصيف وما يبلعوش déjà حتى 2h du matin, 2h30, profitez-en. Les boules de glace délicieuses artisanales مخدومه ب les vrais fruits، تحسوا ب les vrais fruits, surtout تاع ال framboise، تاع ال cerise، تاع ال pistache، تاع la mangue. C'était tellement tellement bon. يعطيهم الصحه، je vous le recommande à 1000%. Vous serez sûrement satisfait et merci, à la prochaine.